Datos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Mapaduman sa manlaen-laen naruna, hatod ang tataramon asin paglilingkod. Si Maria ina niya mo andanay nagiya, malakop anlaad kan simong misyon. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa sabong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Ang mga biyaya na dulot ni sa kinaban, katanosan, kabanalan, katuninongan. Sa tandang ini matubod ang kinaban, pagkamuot mi sa lambang tawo. Datos na taon na biyaya, salamat, salamat kagurangnan. Datos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Uya kami danay andam
Diyos marhay na aga po sa indogabos mga tugang. Ngunya na aldaw, iyan ika-18 Domingo nin ordinaryong panahon, asin man sa tuyang ginigirumdom ang kaaldawan, ni Saint John Mary Vianney, ang patron kan mga padi orog na kan mga kura paroko. Ang mga tanda na ginagamit sa liturhiya, nagpapahayag kan manunungod sa Diyos, asin ang relasyon niya sa satuya. Kinakaipuhan sa selebrasyon ang mga tanda, mga simbolo, tanganing sa satuyang pagkatawo, orog ng paipasabot, ang manunungod kan Diyos noon na misteryo. Makakaibahan niya itong ngunyan sa selebrasyon, iyan sa itong ginagalangan asin namumutan na kura paroko, si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo ka bos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indo ka bos, mga tugang. Diyos marhay na aga man po, Father. Ako ang taas tong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar ang mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Mayrak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang stong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Kaguranglan, mahera ka, kaguranglan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kaguranglan.
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan buod. Ginoong maumi ka, pinurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamtan. Kagurang nan aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, agikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan luro, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kagurangnan madya sa imong mga nasasangkuban, sinwarasan sa mga nagahagad, ang daing tapos sa karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nagkagibo asin kagsakop, ang mga linalang baguhon, asin ang mga binago padanayon. Huli kay Jesucristo ang kagurang naniyamo sa imong haki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa saindang paglakbay sa disyerto, nangaipo ang mga Israelita kan tabang nin Diyos. Anday nagkukulang sa pagmangno kan kondisyon nin tao. Alagad kun minsan ang tao, siring sa sarang ingratong aki, na dain nakakahiling, asin nakakamate kan pagkamo at tin ama. Ang tao madaling magreklamo, kung igwa siya nin kasakitan o problema. Alagad ang Diyos, siring sa sarong ama, madaling makasabot, asin tulus-tulus na tinatabangan ang sa iyang aki. Siring man ang satuyang pagtalubo ki Kristo, pirmi niya kitang nasasabotan sa satong mga problema, maski ngani kay puhantang pagpagalan ang siring na pagtalubo. Siya padagos na nagtatao kan tinapay nin buhay, tanda kan sa iyang pagkamoot. Hinanyugan niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Ang bilog na kataripunan kan mga aki nin Israel, nagngurub-ngurub tumang ki Moises asin Aaron, duman sa lantad, asin nagsabi sinda, Taadaw tadai pa kami nagadan sa kamot nin kagurangnan, duman sa palibot kan daga sa Ehipto, kan kami nagturukaw sa palibot kan mga kuron, na pano nin kami, asin nagkakan nin tinapay, sagkod na kami mabasog. Dinaramo kami sa lantad na ini, tanganing kami gabos magadan sa gutom. An kagurangnan nagsabi ki Moises, ngunyan, papauranon ko kamo nin tinapay na hali sa langit. Arual daw, ang mga tawo maluwas, asin makua kan kaipuhan,
para sa aldaw na iyan. Sa siring na paagi, sa kong mahihiling, kun sinda masunod kan tugon o dai. Nadangog ko an inagrangay kan mga aki nin Israel. Ini ang sabihon mo sa inda. Pagkabanggi, kame ang sa indong kakakanon, asin pagkaaga, tinapay, sagkod na kamo mabasog. Dangan sa indong maaaraman ang sa indong Diyos. Asinsiring ang nangyari. Pagkahapon, uminabot ang mga gamgam, asin na pano ang kampo. Pagkaaga, may ambon sa bilog na kampo. Kan mapara na ang ambon, nahiling sa ibabaw kan lantad, ang sarong bagay na mayumbok, siring sa pulbo. Kan ini mahiling kan mga aki nin Israel, nagsabi, ano ini? Huli tadaisinda tatao. Ini, sabi ni Moises sa inda, iyo ang tinapay na itinataonin kagurangnan, tanganing kakanon nindo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tinapay na hali sa langit, itinao sa inda nin kagurangnan. Tinapay na hali sa langit, itinao sa inda nin kagurangnan. Mga bagay na satong nadangog as sinasabotan, mga bagay na inusip sato kan satong mga magurang, dai niya itatago sa satong mga kaakian, kundi inusip sa mga masunod na kapag-arakian, ang mga kaumawan nin kagurangnan, an sa iyang kapangyarihan, ang mga ngangalasan na sa iyang ginibo. Tinapay na hali sa langit, itinao sa inda nin kagurangnan. Pinagbutan niya ang mga panganoron sa itaas, asin binuksan ang mga pintuan nin kalangitan. Pinauran niya, mana na sa indang kakanon, tinapay na hali sa langit, itinao sa inda. Tinapay na hali sa langit, itinao sa inda nin kagurangnan. Tinapay nin mga angheles, kinakan nin mga tawo. Dakol nakakanon, pinadara niya sa inda. Dinara niya sinda sa iyang banal na lugar, sa bukid na nakamtan kantuon niyang kamot. Tinapay na hali sa langit, itinao sa inda nin kagurangnan. An pagtubod, bako lang an pagkasabot kan mga doktrina o katukdoan kan simbahan. Ini dapat man na maipahiling sa paagi kan tunay na pagsaksi kan katotoohan na ipinagrukyaw kan kagurangnan. Ini an ipinapahayag kan babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Sinabi ko sa indo asin ipinakikimahera ko sa indo sa ngaran din kagurangnan. Dai kamo mabuhay siring kan mga ginigibo kan mga pagano. Bakong siring an Kristo na sa indong namidbid. Kung talaga na siya nadangog nindo, asin itinukdo ang katotohanan na yaon kay Kristo. Talikdan ang dating buhay. Haleon ang daan na tawo na naraot sa pagsunod kang madayang kamauotan. Baguhon ang espiritu asin sa indong isip, asin igubing nindo ang bagong tawo na lilalang susog sa Diyos. Nilalang sa katanosan, asin kabanalan, nin katotohanan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta.
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan maaraman kan mga tawo na mayo duman si Jesus niya sa iya mga disipulo, naglunad sinda sa mga sakayan, dangan nagduman sa Capernaum sa paghanap kay Jesus. Kan makuan ninda si Jesus sa ibong kandanaw, hinapot siya ninda, "Rabay, kasuarin ka padigdi?" Nagsimbag si Jesus, "Sa katotoohan sinasabihan ko kamo, hinahanap nindo ako, bakong huli tanahiling nindo ang mga milagrong ginibo ko, kundi huli na nagkabarasog kamo kan tinapay na kinakanindo. Dai kamo magpagal para sa mga kakanon na nalalapa, kundi para sa kakanon na nagdadanay sagod sa buhay na daing katapusan, na itatao sa indo kanaki nin tawo. Huli sa iya, ibinugtakan Diyos Ama ang sa iyang tanda. Kaya hinapot siya ninda, ano ang dapat ming gibuhon tanganing mautob mi ang kabutan nin Diyos?" Nagsimbag si Jesus, "Ang pinapagibo sa indo nin Diyos iyo ini, magtubod ka mo sa sinugo niya." Nagsabi sinda, "Anong tanda ang ikakapahiling mo sa mo tanganing magtubod kami sa imo? Ano ang gigibuhon mo? Ang sa mong mga ginikanan nagkakanin manna sa kalangtadan, siring sa nasusurat. Tinawan niya sindanin tinapay na hali sa langit." Sinabi niya sinda ni Jesus, "Sa katotoohan sinasabihan ko kamo, bakong si Moises ay nagtao sa indo kan tinapay na hali sa langit. Ang sakuyang Ama, iyo ang nagtao sa indo kan tinapay na hali sa langit. Hulit ang tinapay nin Diyos, iyo ang naghilig sa langit, na nagtatao nin buhay sa kinaban." Nagsabi sinda kay Jesus, "Kagurangnan, danay mo kaming pagtaawan kan tinapay na iyan." "Ako ang tinapay nin buhay," ang sabi ni Jesus. "Ang magdulok sa ko, dahi na magugutom. Ang magtubod sa ko, dahi na mapapaha." Marhay na bareta ni sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Maray na agaliwat sa indugabos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Sa pagselebrar niyato kan kaaldawan, kan Domingo ni San Juan Maria Vianney ngunyan. Sabi ka sa bago sa pagpuon kan misa, siya ang patron kan mga kapadian, urog na kan mga kura paroko. Igwaning inandam na homilia para sa mo, na sa mong babasahon para sa Domingong ini. Ngunyan na Domingo, sa tuyang inuomaw, si San Juan Maria Vianney, ang patron kan mga padi. Nagpapamibi kita para sa mga padi, lalong-lalo na sa mga padi na naglilingkod sa sato sa parokyang ini. Sin sa mga padi na nagihelang, sa mga padi na pagal, natitentaran, sa mga padi na nahuhulog sa kasalan, asin itong mga nasa peligro nin kagadanan. Nagpapamibi man kita para sa mga padi na nagadan sa COVID-19. Sinurog sa gabos, nagpapamibi kita para sa mga padi na padagos sindang magin maimbod sa indang paglingkod. Magibulugod ninda ang sa indang ministeryo o paglingkod na igwanin kaugmahan. Hulit sinda kumbinsido na ginigibo ninda ini sa ngaran ni Kristo. Nag-uroyon ang mga obispo sa Pilipinas na para sa ongoing formation and renewal kan mga kapadian, ang gabos ay kadawang kolekta para sa misang ini. Sa inot ang babasahon, nagngurob-ngurob ang mga Israelita tumang ki Moises, nung lili sa gutom ninda sa tahaw kan disyerto, pakahali ninda sa Ehipto. Sabi ninda, "Maray pang ginadanalang ning kagurangnan kami sa Ehipto. Duman nakakatukaw pa kami, nagkakakanin karne, asin kan gabos ming kagustuhan. Alagad, dinaramo kami digdi sa kalangtadan, tanganing magadan sa gutom." Nagsimbag ang Diyos, sa paagi kan pagpadara nin mga pugo, tanganing may magkukuan ng sindang karne,
asin mahihimpis, asin saradit na mga bagay na iwan sa indang naging tinapay. Nagsabi sa inda si Moises, iyan ang tinapay na itinaw sa indo nin kagurangnan, tanganing kakanon. Mga tugang, ngunya na panahon, dakol ang nagugutom, ninhuli sa pandemya, na sa indang mga puso, sindaman nagahapot. Kagurangnan, taanuman ta tinugutan mo na mangyari ang mga bagay na ini. Nuarin ini matatapos, nuarin maabot ang tabang, o kaya may mga tao daw na matabang, baka magadan man kami sa gutom. Nagpadara ang Diyos sin kakanon sa mga Israelita. Mayo sindang maaasahan, ninhuli, ta nasa puso sinda nin disyerto. Sa tong presenting kamugtakan, maabot ang kakanon sa mga nagkapirang mga paagi. May mga tao sa palibot na pwedeng maghirasin pagkakan. Nagsulpot ang mga community pantries na pinunan kan mga tawong may pagmangno. May mga ibang naghihiras sa indang mga kataraid, mga katrabaho, o mga amiga asin amigo. Kung nakapagsabi si Moises, ini ang tinapay na itinaokan Diyos sa indo, tanganing kakanon. Makakapagsabi man ang gabos na mga nagtatabang sa mga nakakaresibinin parehas na mga tataramon. Tutuogikan ang gabos sa Diyos, asin samuya sa nang pinapaagi sa mga kamot, ang mga balaog. Pwede kitang matintaran na magin makasadiri ngunya na panahon na masakit. Alagad ano ang kaaabtan kan mga nagsasakit, asin mga nagugutom. Sindaman mga aki kan Diyos, sindaman may diretsyo na makatalingka sa gutom asin pagtios. Iniimbitaran ang gabos na tinawanin tama, nin biyaya nin kagurangnan, na maghiras kan mga regalo sa mga nangangaipo. Iniimbitaran kita na magin mapagmangno. Sinasadol kita ni San Pablo sa ikaduwang babasahon. Kaya hubaon na nindo ang daan na pagkatawo na pinaraot kan sa indong marumpot na kamawotan. Kaipuhan, magin baguan sa indong puso asin isip. Bagong pagkatawo, ang iribay nindo, pagkatawo lang nilalang sa ladawan ng Diyos, pagkatawo na matanos asin banal. Nagiging tunay ang Kristiyano. Ang saro, bako sa laba, nagiging tunay na Kristiyano ang saro. Bako sa laba akan mga pamibi, o sa kadakulaan kan sa iyang mga naaaraman, o kadakulan kan sa iyang mga naaaraman, o bako sa iyang posisyon sa simbahan. Yaon ang pruweba sa iyang mga gibo. Inaarog ang pagiging matinao kan Diyos. Ipinapaabot ang pagkamuot kan Diyos sa mga dukha, asin mga nagugutom, asin sa pakikisumaro sa inda sa pagtios. Paladan sinda, na ginigibong presente ang Diyos sa paagi kan sa inda mga may pagmakulog na gawi-gawi. Paano kita mahiro na siring sa Diyos? Kaya ta daw? O daita kaya? O daita kaya? Kung maasa lang kita na sa tong mga sadiri. Kaipuhan ta ang kusog nagikan sa Diyos mismo. Kaipuhan ta ang kakanon para sa kalag. Ang tinapay nin buhay na sinasabi ni Jesus, mayong iba kundi si Jesus mismo. Ang si isayman na minadulok sa ko, day nananggad magugutom. Ang si isayman na minatubod, day nananggad mapapaha. Ini ang tinapay na inaako niya to sa komunyon sa laog kang Santa Misa. Nagsasabi ang padi, ang hawak ni Kristo. Asin ang satong simbag, Amen. Inaako niya to siya. Binabago ni Kristo ang na satong inako ang satong personalidad, ang satuyang pagkatawo. Tinatawa niya kitang kusog, tanganing arugon siya sa pagtaokan sa diri para sa iba, lalong-lalo na sa mga maluya, asin mga nangangaipo, ngunya na panahon ng pandemya. Hinahapot taman ang satong mga sadiri. Nagidaw akong mapagmangno sa mga dukha, asin sa mga nagugutom, sa pag-ako ko kay Kristo. Kundai, kulang ang satong pag-ako kay Kristo. Isay ang naging kasangkapan, tanganing maako ta si Kristo. Minaabot sa to si Kristo sa paagi kan paglingkod kan mga padi. Mayo nin selebrasyon kan Eucharistia, kun mayo nin padi. Day kita makakaako nin hawak ni Kristo kun mayo ang mga padi. Sa mga magurang na naghihinanyog,
Naisip naman nindong alukon ang sa indong mga aking lalaki na magin padi. Igwa kita mga kapadi, anin huli, tayo dinusay sindakan sa indang mga magurang sa simbahan. Alagad, bakong tsansa ang pagpadi o ang pagiging padi. Minagikan ang padi sa pamilya na nagsasabuhay kan mga halimbawa ni Kristo. Inaapudan ang mga magurang, nagibuhon miyembro kan pamilya ninda ang kagurangnan. Magkonsulta sa pagpamibi sa iya, kung magibon din mga desisyon. Gibuhon siyang parte kan mga okasyon kan sa indong pamilya. Paladan ang mga pamilya na may aki na nagsisimbag o nagsimbag sa pangapudan ni Jesus na maging padi, asin maghiro sa iyang ngaran. May duwang klase nin pagkagutom. Pagkagutom kan hawak, asin kalag. Para sa pagkagutom kan hawak, magtarabangan lugod kita sa pagsimbag, sa pagkagutom kan sa itong mga tugang, sa paagi kan paghirasta sa sainda. Para sa pagkagutom kan kalag, mabasog lugod kita kan hawak ni Kristo na sa itong inaako sa Eucharistia, sa paagi kan paglingkod kan mga padi. Sa pagpabasog kan pagkagutom kan hawak asin kalag, magilugod kitang mga aktibong mga aki kan Dios, nagheheras sa lambang saro kan mga biyaya, sintanganing mamatian niya to ang paghahadi kan Dios as atuyang tahaw. Bendisyonan lugod kita kan mahal na Dios. Amen. Matindog po ang gabos, pagpahayag ka sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios samang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin linubong, humilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, sinagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Minatubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa kapatawaran ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat tin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang Diyos sana ang makakapano, kan pagkagutom kan puso, asin kan kalag. Kaya idulot sa iya ang satuyang mga pangangaipo. Sa lambang kahagadan sabihon ta, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing pukawan kan simbahan sa mga miyembros kaini, ang pagkagutom asin pagkapaha sa tinapay nin buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing makagamiaw kita nan mga hinihidaw kan puso, dai masisimbagan kan mga kinabano na bagay, asin material na katiwasayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang tunay na kahulugan kan buhay, makamtan kan mga nagsasayang kan sa indang panahon, sa paghanap ng kaugmahan, asin katiwasayan sa mga salang lugar. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing tabangan asin rangahon kan Diyos ang mga naghehelang asin mga biyadi, siring man ang sa indang mga familia asin katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, makasaro na ki Kristo sa bagong buhay, sa bagsik kan sa iyang pagkabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Makakamhan na Ama, tinawan mo kami kan tinapay hali sa langit bilang kakanon sa samuyang pagbaklay. Giyahan mo ang samuyang mga lakad sa dalan nin katanosan asin katuninongan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Nagpapalagay
sa imo ang ginigibo sa iya. Nataramon kan Diyos na nanitawo, nagpakumbaba siling sa saron olivo, namupabuloson ang dugo para sa mo, nahagwanat Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sakosan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying pabanala, ining mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyong espiritual. Himuha kaming mismo na daing tapos na atang, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong itaas espiritu, ang mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, na kami danay asin minsan sain, magpasalamat sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanaday kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan. Sin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtaos samo nin buhay na dayeng kasagkoran. Kaya kaibakan mga angheles, sin arkangheles, kaibakan mga tronos, sin dominasyones, sin kaiba, kan gabos sa langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, dayeng tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos nin mga hukom. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan ilaligdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kini mga atang namimiibi kami, kabanalakan namon ka sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kut sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iya mga disipulos, saan sabi, mag-ako kamo gabos, sin magkakan ka ini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kalis, sindirari pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos, saan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tayo ni ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkakataon
pinapahayag. Sagkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinagkikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherap, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sin ang gabos sa mga gadan, dangan nako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Hiraki kami gabos, tamimiibi kami, nanganing kaiba ni Santa Maria, Virhena ina akan Dios, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaidto pa na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw, asin ang pumuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nanghas kitang magsabi. Ama mo, nayakon sa langit, ang panalon, ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, iksirin sa langit. Ang samong kakanog sa aruan lang, itaong mo sa uyak-uyak, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin pare kami pagdarahas sa suot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak,
maging danay na talingka sa kasalan, sin manligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imoan kahalean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Kristo Kristong kakurangnan, kana nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamonin katuninongan. Uyan, kordero kan Dios, yun nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamagikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Tangani na sa itong masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas na inakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Iguanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-akonin komunyon gamit ang kamot asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Kanya
Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan ang tabayi, kandaing tapos na tabang, ang mga binaba gumuhuli kan langit no na atang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagkanigo asindang magkamit, kandaing tapos sa pagtubos, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pagpamibikan orasyo imperata. Amang mahirakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan sinagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami may pagkamuot, sinhuli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, sin mapakusog ang samong pagtubod. Pinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga taong naghihingoha sa paghanap nin bulong asin pag-adal kan paglakop ka ining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon ni ang sa mga paghingoha, na gamitol ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya na samuyang nasyon. Pinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang ng may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga mayhelang. Warasan sa indaan karahayan, sa isip asin sa hawak. Kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Pinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod mo amayan tulos. Ligtasan ito mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapahingalo ang nadaing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya, na maginguha para sa karahayang kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, mag-awa sa mo ngunya na panahon ng kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Iniinahagad mi, huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgo ni Jesus, Kaheraki kami. San Jose may biniho na esposo ni Maria, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Matukaw mo na po sa halipot na panahon. Magkakaigwa po kita nin second collection para sa ongoing formation
and renewal kan mga padi. Itatao ini sa opisina kan ekonomo sa residensya kan arsobispo. Collections for the week, July 18 to 25, 2021. Cash receipts, daily collections, 10,112 pesos. Sunday collections, 13,470 pesos. Collection boxes, 2,038 pesos. Total collections for the week, 25,620 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors. M. Dakudao Bike Shop, Franz Malto and Janice Ang and family, Beth G. Del Castillo, and Tulong Anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po from our parish priest, Reverend Father Felipe B. Colvera III. Mantang nagkukulikta pa man, dikit lang po na anunsyo. In relasyon po sa nagdadangadang na novenaryo kan Divino Rostro asin kiinang Peña Francia na mapuon sa September 1 hasta September 18. Si mga buot po na magdulot nin pamisa sa mga aldaw kang novenaryong iyan, yuga po nin mga available na surat, yan po sa atubangan kang simbahan o kaya sa opisina kan parokya. Buot ko man nakita magin katabang urog ng gayo sa pagpalakop kan debosyon sa Divino Rosso asin kiinang Peña Francia kung kaya kuliga po kita mga kamidbid na buot niya to na aloko na magdulutin pamisa sa mga aldaw na iyan kang sa tuyang novenaryo. You can ask several letters sa office o kaya dyan sa may kiatisyon ni tangani na ito niya to sa tuyang mga kafamilya o sa tuyang mga kamidbid. Ikadua, kasuba ko nahihiling ko, grabe ang pagkuroyan ng elektrining ko yan. Grabe ang pagpamaraypay, tamain ito sa laog kang simbahan. Ang satuya po na mga electric fans, sige sa nakaaning payrahay, maraot, hihirahayon, isasabit manggiraray dyan. Haloy-haloy na yan, garo kaipuhan ng pahingaluan, tangani na pararehas ng ilagtang electric fan dyan, tangani ng mga parasimba, medyo convenient man ang pagtukaw sa endong pagpangaji. Kaya sa mga buot na magtabang, ano man nadikit na tabang, makakatabang ayan sa pagprocure niya ato kan mga electric fans sa satuyang babakalon. Digraray di kita pagsabot, baka malpog ang sa endong natutukawan, ta nagpapapintura po kita sa laog kang simbahan. Pagpasensyahan na po nindo ta, baka day na linigan kan sa tuyang mga paralinig. Hopefully, 2 weeks pa matatapos ang pagpapintura digdi sa laog kang simbahan. Tanganing maging andam ang simbahan sa pag-abot kaning Peña Francia. Matindog po kita. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lagod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! De vibrante el himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción.
il divino rostro! Viva! Viva il divino rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva!